Ӟечбуресь! Эфирын «Малы ке шуоно». Туннэ вераськыны ӵектӥсько тани мар сярысь. Интернет вотэсын туж паймымон уж кельтэмын вал. Нимаське со, ӟуч сямен верало, «Национал-сепаратизм в финно-угорских республиках Российской Федерации и зарубежный фактор». Нош интернетэ со куштэм вал эшшо но зол шуккись ним улын. Финн-угор движение, пе, кышкытлык вае Россилы. Асьмеос, удмуртъёс, мордва, коми, пор но мукет калыкъёс Евросоюз но США понна, соослэсь тунсыкъёссэс шараяськомы. Зэмзэ вераса, туж зол малпанъёсты бугыртэ та уж. Мед валалозы шуса, мар сярысь вераськисько, ӵектӥсько учкыны дасям сюжетмес. Вакчияк шараялом та ужлэсь пуштроссэ. Статьялы осконо ке, Россиысь финн-угор калыкъёслы западысь кунъёс туж бадӟым саклык висъяны кутскизы. Соин ик малпан но дорамы пыӵатыны выро. Асьмеды, пе, татын ултӥяса возё. Соин ӵош финн-угор калыкъёслэн азьветлӥсьёссы малпасько Россиысь потон сярысь. Та ужын Россия финн-угор калыкъёс понна оккупант интыын. Автор вера, куд-ог финн-угор азьветлӥсьёс пусъё: улосъёс эрик басьтӥзы ке, политика герӟет кылдытозы Венгриен, Финляндиен но Эстониен. Малпанъёсазы, пе, соос Евросоюз пушкын кыӵе ке аспӧртэмлыко конфедерациез адӟо. Автор нимысьтыз пусъе: Россиысь финн-угор калыкъёс Москваез лыдэ басьтытэк, асьсэос кусыпъёс тупато Венгриен, Финляндиен, Эстониен. Соин ӵош огъя финн-угор дунне сярысь малпан ӵапак та кунъёс понна со кунгож сьӧр политика гинэ. Та финн-угор дунне кулэ Россиын экономика проектъёсты капчиен пыӵатон понна. Валамон, та ӧвӧл быдэсак пуштросыз статьялэн, со 16 бам вылын гожтэмын. Но йылпумъян одӥг: кунысьтымы финн-угор калыкъёслэн тунсыкъёсыз уг тупало Россия кивалтӥсьёслэн валтӥсь малпанъёсынызы. Озьы бере, кылдытэмын бадӟым луонлыкъёс США, Евросоюз но Россия вискын эшшо но бадӟым валантэмъёслы. Нош янгыш ваньмыз понна асьмеос. Та уж бӧрсьы интернетын пӧртэм ивортонъёс кельтэмын вал. Кин ке шуэ, мыным кельшиз статья, мед тодозы, финн-угор калык вань, со аслаз музъемез понна нюръяське шуса. Мукетъёсыз пусъё: автор шапык но уг тоды финн-угор калыкъёс сярысь. Туж трос янгышъёсыз. Адӟиське, со кинлэсь ке куронъёссэ быдэстӥз шуса. Кинлэн ке серекъям бӧрсьы бӧрдэмез потыны кутскем, но кышкан мылкыдыз кылдэм. Таӵе статьяос юнме шорысь уг кылдо ук. Нош мукетызлэн малпанэз: кӧня асьмелэн шузиос кивалтэтын. Та сяна мукетсэ гожтыны мылкыдыз но сузьымтэ ни, лэся. Шонерзэ вераса, та пумысен та сяна но трос малпанъёсты интернетысь шедьтыны луоно. Но улэп адямиен вераськыны тунсыкогес ук. Эшшо ке адями ачиз тунсыко ке. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз йӧскалык политика министрлэн воштӥсез, Удмурт Кенеш ассоциацилэн вице-президентэз Татьяна Ишматова. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Туж шумпотӥсько студие вуиды шуыса, и нырысетӥ ик юан сётэме потэ, вот та статья пумысен кыӵе малпанды, кыӵе мылкыдды? Куке лыдӟи та статьяез, мынам, тодӥськоды, даже синкылиос потӥзы, малы ке шуоно, кылдэ сыӵе малпан, даже татын улыса, та асьме вордӥськем палъёсын улыса, ми малпаськиськом, кызьы, пе, потыны Россие, ещё ведь кызьы, ну, предательёс выллем татын гожтэмын вань финно-угоръёс. И соин ик мон малпасько, тодосчиослы но, со адямиослы, кудъёсыз сыӵе йылпумъянъёс лэсьто, со ведь оглом калыкъёс сярысь, не одӥг адями сярысь, сыӵе йылпумъян лэсьтыны, наверно, туж сак малпаськыны кулэ, со ведь туж бадӟым кыл кутон. Али со вамыштэ политикае, ведь наукаысь, хотя наукаен татын герӟаськемын ке со уж, ни опросэз ӧвӧл, ни анкетированиез ӧвӧл, кытысь басьтэмын, что адямиосмылэн сыӵе мылкыдзы, мон вот сое уг валаськы. И со дыре ик, если та уж, шуом, лыктӥз ке кыӵе ке бадӟым чиновникъёс доры, политикъёс доры, ведь соос ведь озьы ик малпалозы, малы ке шуоно, соослэн ӧвӧл дырзы но, луонлыксы но пуштрос, вот та финно-угор движенилэн пуштросаз пыриськыны. Туж вӧсь луиз, сюлмы вӧсь луиз, куке лыдӟи Дни родственных народов, мар понна, пе, ортчытъяло Россия Федерациын улӥсь финно-угоръёс. Неужели со понна, чтобы асьмемыз вылтӥяса возьматыны и возьматыны, кыӵе ми татын ӟуч калыкез ум яратӥське? Кӧня аръёс ӵоже, ӵош улыса, ведь сомында эшъёсмы, сомында чыжы-выжыосмы но луо ини, ӟучъёс но, бигеръёс но, поръёс но, и нош татын гожто сепаратизм шуыса, национализм шуыса. И со, оказывается, вот тодӥськоды-а, кыӵе капчи рассуждать карыны, шуом, но куке ас вылад лыктэ со. Если мон гажасько, данъясько удмурт кылме, если мынам потэ, мед мынам пиналъёсы вераськозы удмурт кылын, и со понна луонлыкъёс мед кылдытэмын луозы асьме удмурт элькунамы, мон, оказывается, националистка и сепаратистка, и монэ, если татын вдруг ещё поддержать карозы на финнъёс, эстонъёс, да мыным сразу вералозы, мон уксё басьтӥсько со понна, коньдон басьтӥсько, чтобы озьы мед ужалом шуыса, о ведь, но ведь со шонертэм, со, знаете, кыӵе луэ сыӵе мылкыд: бей своих, чтобы чужие боялись выллем-а, мар-а. Или у бессильного всегда, кызьы, у сильного всегда бессильный виноват. Асьмелэн и так но весь со сярысь вераськон мынэ, калыкмы ичиоме но ичиоме шуыса лыдыз. Асьмелэн луонлыкъёсмы сокем паськытэсь ӧвӧл, ум быгатӥське сое но утьыны, кутыны, о ведь. И татын сыӵе асьмеос, оказывается, угроза луиськом. Вот серем но потэ, но куддыръя вот, шуисько, валаса, кыӵе солэн азьлань сюресэз луоз, о ведь, тӥни та ужлэн, паймоно кадь. Мон вал со съездын Эстониын, куке политический кутскиз отын югдур сыӵе, о ведь, памятникен но герӟаськем высказываниос вал. Асьмеос ведь сое тоже поддержать ум кариське, озьы ведь. И отын гожто, что куке президент, Эстонилэн президентэз султыса кошкиз, асьмеос ваньмы чабыны кутским, сое поддержать карыса, но ӧй вал со. Отын чабыны кутскизы, то аслаз ик эстонъёсыз соос сое поддержать каризы. Малы шонертэм гожтэмын со? Вот ми соку туж осудить карим вал вообще-то, критично учким вал солэн высказываниосыз сярысь. И вот котьку но, мон шуисько, таӵе куке национальноен, йӧскалык политикаен герӟаськем юанъёс, соос туж вӧсь карыто ведь адямиез, потому что котькудӥз бордаз сое басьтэ. И татын сыӵе милемыз гожтыны, что вот кызьы националистъёс, сепаратистъёс, что асьмеос кылдытыны ӧдъяськом одӥг финн-угор государствоез, дак со кыӵе ке маразм кадь йӧтэ куддыръя. Кызьы даже географически асьмеос сое быгатом лэсьтыны, если вот малпаськыны ке, о ведь. Ну, уг валаськы мон, со кыӵе ке но висись адями, может быть, озьы, кинлэн туж висись воображениез, или туж кышкаса, но ведь мон малпасько, вот тӥни та уж, со уг лэсьты сокем умой, шуом, со татын улӥсь финн-угоръёс понна но, чтобы асьмеос ӵош кариськыса мед данъялом Россиямес шуыса, о ведь. Сыӵе мылкыд уг кылды, асьмеос ӝожомыса нош ик палэнэ кытчы ке кылиськом. Та арня вискын Удмурт Кенешлэн исполкомез люкаськылӥз, та юан, малпасько, тодӥсько, ӝутэмын вал. Да, да. Кыӵе мылкыдзы вал? Вот, ну, нырысь ик ваньмызлэн, конечно, паймымон. Паймо ведь, паймон кылдэ. Кытысь, мар вообще со, мар мугез вал та ужлэн, кытысь со потэмын. Трос юанъёс кылдо. Ну, и вот кызьы верасько, что адямиос, кудъёсыз, например, ёросъёсысь, вот милям вань тоже, соос паймо, потому что соослэн чик но малпанзы но ӧвӧл политикаен герӟаськем ужрадъёсы, соослы даже сокем тунсыко ӧвӧл, соослы пересьёссэс яке пиналъёссэс лэземзы потэ, мед адӟозы дуннеез шуыса, кытын, кызьы уло асьме ик чыжы-выжы луись калыкъёсмы. Яке отысь вот соос тоже принимать каро, возьмато ведь и данъяськыса возьмато. Но, конечно, политикаен герӟаськем юанъёс, кудзэ уже, ну вот, Игорь Николаевич Семёнов, Пётр Павлович Данилов, соос пырисько бере консультативный комитетэ. Соос тоже верало, что татын вань дыр кыӵе ке но мугез, малы озьы гожтэмын. Куддыръя луылэ пе озьы, что навязывать каро асьсэлэсь мненизэс, шуом, ну, эстонъёс яке финнъёс. Но татын, мон малпамъя, ини кызьы быгатӥськод аслэсьтыд позицидэ вераны, озьы ведь? Вот соос консультативный комитетэ соин ик люкаськыло, чтобы отын вераськыны, кызьы азьланяз, мар карыны, и представлять карыны уже асьмелэсь, шуом, интересъёсмес, асьмелэсь юанъёсмес отын. Ми герӟаським Алексей Цыкаревен, эшшо одӥг малпанэз кылзӥськыны ӵектӥсько. Я не согласен, во-первых, с автором этой статьи. Считаю, что его оценки не соответствуют реальному состоянию дел, передёргивает факты. Если бы я сам не был участником этих событий, если бы лично не знал тех людей, о ком идёт речь в статье, я бы, наверное, даже и поверил автору. Но поскольку я сам участвовал в этом и знаю не понаслышке то, о чём идёт речь в статье, то, конечно, я читал статью с негодованием, удивлением. Выводы, собственно говоря, они просто фантастические. Кому-то, может быть, выгодно его раздувать, чтобы получать какие-то политические или какие-то финансовые бонусы по массовым явлениям. Конечно, хотелось бы услышать какой-то комментарий, какие-то разные точки зрения, потому что то, что мы видели в статье, это позиция одного автора. Поскольку это научная статья всё-таки считается, это была научная конференция, то хотелось бы, чтобы научные деятели других регионов, представители общественных организаций прокомментировали, дали оценку, действительно ли они тоже так считают, или, может быть, есть разные мнения, потому что я уверен, убеждён, что научные деятели выскажут противоположные взгляды. Если они посчитают нужным, то, я думаю, всем будет интересно услышать их точку зрения. Берпуметӥ юан сётэме потэ тани таӵе, тани. Таӵе ужъёс луо бере, оло нош со вера финн-угор калыкъёслэн движенизы зол луэ шуыса? Может быть, куке мар ке вань, конечно, со вера ведь, значит, мар ке лэсьтӥськом ведь. И шонерзэ, может быть, лэсьтӥськом, туж мар ке умойзэ лэсьтӥськом. малпаськыны кулэ, но, конечно, всё равно туж потэ вал адямиослэн кышканзы медам луы вал со движенилэсь. Просто, наоборот, юрттыны, может быть, кытын ке кулэ, чтобы асьмелэн позициосмы золгес мед луозы, асьмелэн мылкыдмы умойгес, капчигес мед луоз шуса. Но малпасько, вань уж, кудӥз умой мылкыдын лэсьтӥське, со умой. А куке вань ке отын, шуом, сыӵе тушмон мылкыд, со ноку но умое уз вутты. Туж бадӟым тау мылкыддэс усьтэмды понна, туж бадӟым тау студие вуэмды понна. Тау ӧтемды понна. Та пумысен мылкыдзэ юаме потэ вал Россиысь финн-угор калыкъёслэн ассоциацизылэн кивалтӥсезлэсь Пётр Тултаевлэсь. Шутэтске пе, юанъёсын ӧм ни ӧре. Но вераським Владимир Воронцовен, со йӧскалык политикая министерствоысь экспертно-консультативной комитетлэн ёзчиез луэ. Эшшо тодосъя Россия академиысь этнология но антропология институтысьтыз этнология ужпумъёсъя но шугъяськытӥсь учыръёсты вазь шараянъя одӥгез экспертэз. Кылзом, мар со вера. Обычно говорят, что хочется вымыть руки, а вот хочется мозги промыть некоторым людям, которые подобного рода высказывания допускают, тем более, что журнал этот включён в список так называемых ваковских. То есть в этих журналах публикуются люди, которые собираются защищать докторские диссертации, например. Вот. Журнал этот претендует на роль экспертного. Ну и, собственно, и эта статья, она тоже претендует на такую роль. То, что говорит этот исследователь в кавычках, конечно же, не соответствует действительности, мягко говоря. То есть происходит демонизация финно-угорского движения. Подобного рода статьи, они, к сожалению, опасны. Опасны в каком плане? То, что негативный имидж создаётся регионам, это однозначно. Но дело заключается ещё в том, что на учёном, на исследователе лежит особая ответственность, потому что к их экспертному мнению прислушиваются власть, государственные органы. И таким образом вводятся в заблуждение наши чиновники, с одной стороны. С другой стороны, говорить о том, что финно-угорское движение зашло ещё дальше, чем идеи там пантюркизма, исламизации и прочее, ну, это, мягко говоря, ну, не просто глупость. И таким образом отвлекаются от настоящих дел, от борьбы с радикалами настоящими и наши спецслужбы. Вот в этом отношении, конечно, подобного рода статьи, они недопустимы. Таӵе ужез лыдӟыса валаськод, кызьы кылдӥз со финн уж. Но, малпасько, вераськон пайдаё пӧрмиз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.